Hello, hello, Nuɔri, malɛ, good afternoon kä Australia, good evening kä America, or whatever you are. Bɛ tɛt di malɛ ban gua lɔŋ kɔn. Ŋän riet mɔ lar jɛ ga̱a̱ri kɔn ti tekɛ Jubɛ. Iyɔ thaban la cɔl yɛ Nuɔr weu. Nuɔr weu ci lɛt kɔn kɔn Nuɔri wä ba cɔl Nuɔr weu. Mëë dan in na nyi kɛ 2013. Wä ba cɔl Nuɔr weu ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ci ja̱a̱ŋ kɛn tiɛk ɛ cɔl. Kɛ Kuɔl Manyaŋ la moc na information gɔɔ bä sometime mi jiɛn mi ti wi̱i̱ ti latdɛ di benefit kɛ kɛ. Ci mɛ yik duɔl ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ jiö ja̱a̱ŋ a. Cɛ jiö kä Nuɔr ti nyiny kɔn ti kä la Nuɔr thuɔk ti lakin Nuɔr ti kɔn kɛl go̱o̱n yɔw kɛn kä Nuɔr weu. Cik nɛy ti com nɛy ti ti ci cak Nuɔri cak Kuɔl Manyaŋ mi ci ni lɛŋ ci ni ju use against you ko mädun. Cɛ ca yɛn cuth bä. Ɛ kɛl rɛwdɛ mëë cɛ lat bä. Ɛn Kuɔl Manyaŋ cɛ wee nɛ gar kɔn Nuɔr ja̱a̱ŋ can duer lɔ̱ŋ gar. Can duer bi can a duer. Nuɔr duŋ can ɛ ŋa̱c mi dɛ nhɔk kɛ yio̱w. Gar cɛ ko̱r di̱t mi ca dɛ tɛr. Ma dee bi dee kam ni kɛ yio̱w dee rɛw näk kärɔ. A jɛn ca la lät tämɛ. A jɛn ca gat kɔn ca mɔ yio̱w ma kal kuɔli ca mɔ yio̱w. Kɛ ɣöö bi nyieny nɛ kiɛn ca yio̱w ya use ɣöö bil nyieny pa̱nykiɛn kɛ kɔn ca päl tämɛ. Bar näk rɔ kɛ yio̱w kiɛn. Ŋän yɛn Nuɔr tekɛ Jubɛ ti tekɛ position mi dan tɛp yɛl a diɛ. Kuɛ remember gɔaa. Kä Nuɔr tin ti lo̱kɛ ɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn nɛy ti gak kɛ kärɔ. Mäni yɛn bä ca yɛ go̱r. Cuni ya Nuɔr lo̱k ni yɛ South Sudan. Cä lät ni gɔaa ɣöö yɛn ni ba kɔn näk kɛ bo̱o̱k kɛ yɛn. Kä thuɔ̱k päl ɣöö ji̱ cɔal i̱ lam bo̱o̱th kual päl ɣöö cɔal i̱ gär ɣöö mac yɛn liɛt nak kɛ jɛ. Mi bi kän bi car yɛn. Mi wiaa wä biɛt nɛnɛ kɔn nɛnɛ kumɛ kɛ ŋu yɛn diaal biɛt li̱w ni ram kɛl cɛ bi wä kä nɛn tekɛ list bikɛ wä. Ba second puc ba nyɔ naŋ kɛ nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan diaal gɔr kɛ list mi gɔr li̱w ba kɔn nä kɛn ba kɛ ba kɛ nä ba yɛn. Yɛn ɛ wä kɛn ba bi nyɔ naŋ. Mi diɛn taban raan ram mi cieŋ in kɛl ma bi ciɛn bi ŋäc. Kɛ kɔn nuɔ̱t kɔn problem. Ja̱a̱ŋ mi te wi̱i̱diɛn ci kɔn luäŋ liɛŋ. Mi ca wä la̱t ji̱ ram ci liŋ bi wä ram mɔ stupid ti bi ŋäc. Ɛ jɛ ma ram mi tekɛ ciöt da̱ŋ rɛw. Di dhɔt kɔ thil yio̱w. Cieŋ yɔk kɔ dɔ̱ŋ thil yio̱w. Lakin ram mi tekɛ yio̱w mi carä kɛn mi carä. Cieŋ di liŋ ɛ car kɔ liŋ ɛ yio̱w. No. Carä göl kä yio̱w göl. Lakin kɔn nuɔ̱ri la gui̱i̱n ram te yio̱w i̱ jɛn te carä kä jɛ la duerɔ kɛl kä ti bäkɛ kɔn. Raan gui̱i̱ni mi nan min carɛ leŋo. Kum mi carɛ rɔ̱diɛn mi carɛ jɛn dee lɔ lakin jiök ɛ yäŋ yɛ kam ji̱ bikɛ cam bikɛ thuɔ̱k kä yio̱w. Ma cär kɛ mun tekɛ leŋo. Kɛ kui̱ mi kɔn nuɔ̱ri kɔn cär kɔn liɛŋnɛ kɛ. Mi car kɛ raan la̱th biɛ liŋ gɔ ɛn tämɛ a thaak mi ci lɛ mi dan yɛ jiɛ kɔŋ cuɔl lɛ kɛn wä luny bakɛ nɛ ka̱th wä. Mi ka̱r yɛ piny gɔ kɛn lɛ la kɛ buɔ̱m buɔ̱m. Ɛn wä luny kɛn kɔŋ cuɔl lɛ kɛ first target. Ku tëë yalɛ mi dan kɔŋ cuɔl lɛ mi lɛ mi tekɛ ben diw kɛn waŋ ciök. Waŋ ciök ca wä nän ni thiɛt kä Jubɛ. Ɛn wä luny ba bur naŋ kɛ di. Ba bur in kɔn ca̱ŋ bakɛ jɛ kɛ ci nya dɛŋ bi cop thɛtdiɛn. Wä luny cɛ li̱w already. Kä yɛn nuɔ̱ri gaat nuɔ̱ri tekɛ Jubɛ. Mi kän yɛn wi̱c junh gä ni di bi tek yɛ bikɛ dak lɔŋ ba yɛn nɛ yɛn diɛl. Ku ci muɔrkun cak rɔ̱ ni bi liŋ. Ku ja̱ŋ jɛn nɛ ci muɔri. A ji̱ liŋ kɛn bikɛ nyiŋ rɔ̱ rɔ̱ nakɛ junh kɛ nak rɔ̱. Kä nuɔ̱ri te cäŋ ca bi liŋ kɛn. Ku nɛy li̱w kɛn nɛy bɔk ri nɛl kɛn. Ji̱ ram tek ti Jubɛ te na mi cil ji̱ way nä ma thup rɔk radu. Ku ca nyuɔ̱th na jiac ɣöö tɔk kui̱ mandɛ kä ci gurup jak ci mɔr dee ku lɛli mi way nä thimɛ go̱n ɛ tin. Fa yɛn ji̱ Jubɛ rial lɔ kä gɔaa mäni yɛ lath keri tin ti nuɔ̱ɔ̱r tekɛ dee. Mac dum wi̱i̱ thop ŋi̱i̱cnɛ ci li̱w. Kɛl ɛmɔ liɛŋ jɛ gɔaa ko yɛn wi̱c ji̱ la̱th biɛ yuth. Ɣän ɛ jɛn la̱t yɛ ɣän biɛ te mal ta̱a̱ nyuth jɔk duëël ɛ.